Evet, Melinda'ya şimdi siperlik basacağız. Bu bilgisayardaki görüntüsü. Birazdan bunu 3 boyutlu printer'a yollayacağız. Bu şekilde. Evet. Siperliğimizi bastık. Çok esnek. Kesinlikle çocukların kafasını acıtmayacak türden bir şey. Şurası alın bölgesine gelecek. Bir de buraya bir parça yapılacak. Buradan biraz. Evet, bu parçası da hazır. Şimdi bunu şeffaf yeri tutturmak için oraya takıyoruz. Bu şekilde. Arkadan da herhangi bir lastik. Bunu Melinda'ya dışarı çıkarken takacağım. Evet, bu da benim siperliğim. Bu şekilde yeşil. Yine aynı model. Buraya kafa bölgesi geliyor. Bu şekilde dışarıda da ben bunu kullanıyorum. Evet, Melinda taktı. Şimdi Melinda ile birlikte dışarı çıkıyoruz. Taktık ve dışarıya çıktık. Hadi Melinda gel. Hadi. Hadi. Bakayım. Merhaba Melinda. Çiçek. Çiçek bu. Çiçek bu. Evet. Hadi. Oh.